normal, mes prezegeno ba skolver roazan daou, on den hag en eus bet gwelet stad ar brezonek o vont va rog var gil nous on ket a baoe tre gant voaz, studi an drahe pis, citoyen a vro iverzon ive, da la rede ur breton hag iverzonat peogwir peus an tremen hen, a vro iverzon ive, hag ar bet boazet da vont badion, evel d'an nol vroioù keltiak a ben ar fin da velet e pez ar stad voe ar zevenadur, ar poblou, hag ar yezhou dreistol. A gwire er bloavioù dekatriugen, pevarugen amañ, e voe mi e Breizh o redek war lec'h ar broioù-se ar gwezelek neus ur statut officiel. Ba bro iverzon, ar c'hembraek ave chikouret forzek ba bro gembre, e brosko zo mouni forz pegemen da jikour an nebetud a ver gwezelek roi, a ning e Breizh mar zantiman da gaout traobet a da vout var lec'h tout an dud-se. Hag a he kinnig an dor, kont dom un tamm ousel war ar broioù-se, ar zevenadur-ioù-se, ar yezhou-se, an amzer da zon ar yezhou-se, a matrehe ar brezonek ve en o zoe, dem da zigeta da vro iverzon. Republik, yez officiel, mouni, red deski gwezelek bar skol ive, pet a zo bet da heul ar bloavioù pevarugen. Penaos mouni zo brame en iverzon en eus ket bet ato. Rabot Dijon Jolandre, pa oan me chom en iverzon penkent a blaioù pevarugen just war, war vro bour. Ar bern di labor a kemen so tout. Kouskoudet deja da poent-se veye laket an tammad eus argan ar gwarnaman e barz an iverzon ato zo bet. Ne ket an argan an eus gret diwar tamm ebet, kentor eo kas da hout pet zo neus gret diwar. Unan deus ma mignon da l'ar deignato tag ar hefenan hag a zo kelen ar iverzon e golwe bremañ. Penaos eo bet iverzon unan deus ar broioù an eus ranket kazi an inigent er bet a bez, zonjal penaos hat sevel ur yez. An dre oa kebet d'obar en ur mod penaos gant ur gwarnam an nibler ebet. Setu ve just o deus gret fazioù, hag o deus gret bern fazioù penaos redi an dud betegri, penaos obar deus ar yeze ur sort tenzor hag a lake an dud ve amatez e penaos lentik dirazi pe me war. A boi penket a boi lakom ar blaioù deg a pevarugen, eo chanchet ar mod da vellet ar yez en iverzon e unan. Da la rede, penaos kollet e an un vre d'obar deus ar vroze ar vro iverzoneg ar epken, mem eus ar vro diou yezeg a tout an dud. Bremañ eve laket minorelez ar gomzergen iverzoneg, just or evel ur minorelez, vel e lec'hal. Pez a ziz kwe splan hervezou menou, penaos ne ket toar kaout ur statut officiel evit ur yez, evit laket ar yez da vevan, da ve komzet bem gant an dud. Vel just ne ket a war, an dra eouz om a war, penaos, pa yann da gorsika just war evel an penaos e lakon ou bern ners par an dra, kaout ur statut ken officiel, a matri, neus ket da dortal, vel just. Met beteg un vreal e halfe an dra chanj tout, just war iverzon na ziz kwez ma dom, sklaer, ne ket gwir. Korsek zo diskanet beteg daudregan a dud hag a dreuz kasaiez er ger. Vel dom an tammig e Breizh ne ket gant ar statut e vo savetet. Hag en iverzon er mem eus tra. En iverzon o deus komprenet, pe ne ket komprenet, me deus digemer ad acceptet mat eus c'hoant en e oa ket posupl ken obar deus ar vro iverzoneg ar pen a ben. A brama pez ar reont eo rei ar mia posupl da re a vour gant an iverzoneg. Da re an eus c'hoant d'obar deus an iverzoneg unan deus yezho a pemde. Pez oa betek ar bloavioù pevarugen, dek ar pevarugen ba bro iverzon oa deus ar galtart. A la rede er c'horno deus ar vro, tro da galwer, zun tamm evet, tro da gork, hag en inizi vel just, evit komzet evit beo mem eus tra an iverzoneg. Hiu e beo roa pe tram an echu gant ar galtart. Dizon je teus ue donegal hag a vo a bouez bras, penaos ar galtart zo deus outi c'hoa, bezo, met a vlad hag a bevej pa ve ur rentakon d'an evel gant ar gwarnaman, evel er sklaer, penaos e yav ar zigreski an niver a dud e gomz
davat iverzon e bemde e barz a gaeltart. Neket blamoret tu deus an diavez de jom, tu da gaeltart o unan na implij mi a zoznek ken e trezo a vugale tout an trao. Setu blamor d'andre chom a gaeltart c'hoa peogwir ur sod arwez, evit force peseurt iverzonat mont ar gaeltart en naon, pe kas a vugale da gaeltart en naon a zo bet un dra d'obar, evit gouzout iverzon e gwelloc'h, hag un dra vank fet deo, da force peseurt iverzonat deus a Republik, ma vef e lavar a deon pedai, neus ket mi deus a gaeltart, bremañ e mem statut force paler e vefer war-dou ar Republik. Un dra vank fet un ur sort arwez e chom mem estra. Met var ne ra ket me koenvi, ra ket me digreski kentoc'h penaos a plas an iverzoneg ar gaeltartu. Bremañ, ar gouarnamant a gont kentor var iverzoneg erien force paler befeñ gerc'herioù brazue. Da la rede tud strevet un tamm e pepler war an enezen. Rede emañ ar yez e pepler hag en e bler rive. Ja, mar yez e pepler hag en e bler rive hag ma kalz mioc'h gerc'herioù braz bremañ gant an du diawang penaos vel force vel e breiz pe vel e broskos ma vo komzet eus broskos diviator. Deud e deve ur yez roedat pez neket a zo trist ve just e ken war an un vreo kaer a war Petra dalv digare, me petra dalv hervezout ur yez roedat. Deme ur yez roedat a zo ur yez ave, komzet deja war a roedat o vel zo bremañ, da la war de internet a tout an trao, me du e ur yez a helles komz gant tut a an veiez pen a ben ar vro, a zo mignonet dit da dost pe bel, hag e houzez gant hem a hen pe gant hom a hon e heli mon en iverzoneg. Setu rede ve just vi komz a yese, hag o force pese yez vinorl an veom e broioù keltiek, an viout tut ve just mod pe vod. Hellesket e gise mon, en iverzon hellesket mon Hermez egise hag komz iverzoneg da er gaeltart sur roi e lezo bar an dre. Me le hal, lod memes chiouez trist oac'h, vin ket gouest da hout eo iverzoneg e mod o komz oto. Ur yez roedat zo ur yez a rankez gout gant piou e helles komz anai. Pez a dalv ur yez kloz. Neket, pugur ar roedat ouze, penaos a zo lan a deud enno hag a zo krouerien, a zo lan a groedigez enno, pe vefeñ barzet, pe barzezet, pe skrivanierien, pe tud a filmou, pe kanerien, pe musician, pe me war. Bern groedigez a zo baz ar roedat ouze, hag o deus e mediaou, radioio, penaos a skinvel, internet, ve just, setu neket kemes e kloz jonch kedeng peogwir hel estremen estre deus un tu digile ma te c'hoant, ma te dit a c'hoant da houzout da yez a da do bagati evit digemer mat. Estranjorien a zo deus desket da yese. Me moa saet ur pennad nebeud blaioù zo war a liom, o tiskouez an dra The New Irish a re deus bet desket a yez, trapen da vez e barzet gwelloc'h c'hoar barz a gevredigez. A peseurt live neuze gant a re a vwer ar yez you. Hemañ dalc'h gatou da yez ou minoreled, peteri, o yez vraz a zo e kichen, an eke force peseurt yez vraz ar zoznek, deus tout da pez a lennan hag a glevan pa yann d'ur c'hendiviz bennak, penaos eo iverzon hag sozneket e meur hag evar, sozneket e phonologiez, fe just, sozneket ue memez an nereadur a syntax ma teus c'hoant kalzik, penaos obar gant an arogennou mod soz, penaos sevel frazenno e gise. Mont beteg lavaret eo kreolek neket gwir, pe o kreolek zo an dra bennak resistri hag an iverzoneg ave komz e bremañ neket. Met ur yez gant levez an vraz a zoznek warni, ya. Da la rede kolet speret ar yez un tamm? Kollet speret ar yez, neket ez lavaret an dra an ol yezou a zo bet treusfurmet a ed an istor, setu memez ar zoznek zo sanset deve ur yez hermanek, me pa vel ez ar yeze kichen a yezou Skandinavia pe an alamanek, neket kemes ur yez hermanek, ur sort kreolek koz de deve ur yez eo. Setu nevar fen ket eo kollet pen a ben, nan gret kedeng penaos chom a ra memez tra,
au Berntrau de Zariez hag eve kroet gerioù e just, eve kroet gerioù neus force pegement gant tu ar gwarnaman, met ue gant an dud war a pemde. A pe nous manque ben ar fin d'ar stad ba broi verzon, pe d'an iverzon is Wuhan, evit war kolariez, force ma oa ur statut publik hag ar chikour publik, pa gaver d'ar Israël da skouer, Israël zo ben da pakat an ebraik just var, en ur lak en ur ober deus an ebraik ur yez officiel. Pe nous manque da vroi verzon da. Kent a tra, pa voa deud iverzon devet distak, déjà voa bien an iver a dud a gomze a yez er vrou. Nous on ket mi pe sa chiffre a voir, mais de trop très deg a pemzek dregan et ken deus ar boblans a oui verzon da déjà da poentse. Avant que voan ki force spesial tut, mais kent or tut deus ar hornok, a loden bour a deus a vrou, tud da voa kent or divar amez, hag peizant pas peizant vras, kent or peizant veien, der a la rean dud da zivro a ue, même strad, da stadou unanet, da vrozaoz, da gerioù bras iverzon. Setu ne oa ket ur statut bras bar sperejou an dud vel ma voa la kom gant Katalaneg hag a voa bourrizien Barcelona o vour hag an oiez hag o penouz o ro bar trao enni a tot. An iverzon hag an statut uel bar spennou an dud pug ere ouien même strao a bet ar yez uel, yez an oblansou, yez a zevenna du ruel a tout an trao, met pel a rog ma teus ran. C'est déjà, commençant man an trao a va krog fall, penouz ne va ket eiz. A goudze, ar gwarnaman a ranke hygiene ostidioù. Ar skol, a mediao, penouz ar statut, a kemen sou tout, ma meus rei alc'hajoù d'an dud, pa gomz an iverzon eg do bugal ger, hag an amezei en no doa ket, pug gomz en ket iverzon eg do bugal a tout an trao. Da mejon jeo penouz tout an trao ze re-uel e war pal, re-bel kazi. Ma tra vi e bet uvel or ar pal er penkent deja, vi e bet tizet troal es or gafting. Met chom ara e bar spen an iverzonat, e bar speret an iverzonat, pugur eo et kuit an traoal a feiz katolik a zo... Also quasi vel ebreiz bram an iverzon, pas kemese, met o Berntrau zo et petra ra deus auto be a disen vel deus an amezeien, o fouez mouez e sosnek, ya, zur, men ne ket a war, set ur bern tud a zalch krog gerriese, vid a real a vechou, pas evit to, pas evit o bugale, pugur eo e chom narwez a vroadelez. C'est zo drôle même stra gwelet ar reiaouang dre istol o rin imroul, met petara deus autom, petara iverzonis ben ar fin deus autom, hag el avaron in tos deus an iverzonek padal nous on ket, red oa bet deo deski iverzonek bar skol, me un eur vez duer vez ar zan doar e latin normal da skouer, nin ket gwez même stra da gomz e iverzonek, hag e jom tos deus ur yez a ma tre vo kemi deus out i ben neubet. Ya, gwire, fin, ouspen an dra zo, ar re a zo redi de penoz vel just er skol do bar an neubedeur yo ar zizun, tailleur pi der vez ar zizun, meus ket jonj mi, met tro an dra. Me bezo ma meus tra skol yo oliverzon a gaia war greski, ne greskant ket buen, kreski reon buen or ma meus tra get or skol yo ni e breiz, met ne ket kenuel tamm e bet an dregrant ad aneo vel en iverzon, vel e kembre, pe ma meus en eus kadi. Me ma meus tra e kreskon ato, hag o deus bet kresket ato, ma meus barzelec yo, bas karter yo deus dulen, hag a oa karter yo poblek, karter yo vankid tous a binvidien ma teus ran. Setu an dra zo ue, chom a ra de penoz goel skolana, pe All Irish Schools, hag e gise et kavez, atomik vel e breiz, yaouankizo, pep sektor deus hag evredigez, pep sport, pep micharneve, et tout, hag a war iverzon. Hag an dra ar ro an tammik skeudenn, faos sur war, met un tammik skeudenn deus, iverzon eg zo tammik e pep lec'h ma meus tra. Peta esperet ar politikerien bremañ da gaver an iverzon, da gaver ar yez. Gwell ar reon mad, vel teus la, ne vo ket komzet iverzon gant pe poan e bro iverzon, bon peta vel ar ganto, ok, mosemañ, chikour ar reon un tamm, met trawar an ur eze, la ke vo mouni d'ober trawal.
Moni brame o point so bet pa va ket pin vid giverzon vi la vadato penaos neus ket argen da fueltra evit on tele pe vid me varme andreiz argen penaos point golet da argen fueltret brame ve ket la vad andrei ken glevan ket ato len an ket andrei len ran an Irish Times en linen chilo penaos RTI a vechou control zo ken ar president da skouer a zo ur bars et tout strawal la ben eus begret filmo be psart neus begret of president hag a blij dan nol en iverzon tout an iverzon niz kazi zo firu gant Michael de Higgins hag hennez a voir iverzonek hag a ra gant iverzonek bevech ma hel en iverzon met dieu e diavez avro penaos setu an drai a gont tout an t-shirt ket pep t-shirt zo bet kent a ministre ma teus c'hoant an eus diskuze yulva dato unan a voa bet gechal a voa deus iverzon an antarno set un oui ket iverzon hag anai a voa ket a voa deus Belfast kafting hag a voa bet baz ur stage bon andrei zo politiker a vet diskuez da citoyen et sellet emot tiskeriez a voa bet baz ur stage e soubidig en dan egol da skouer setu deus tu ar pen o bras hel esket d'o bar goab deus ar yez na vez ket gret. Voal, also en tual da mor keltiek a he Brogembre hag an vez ma tre, me meus mod e breiz on bet dato sel deus Brogembre la ranket e war barados mer skouer me meus tra ba dion zo bet deus office a c'hembraik buan avar, ur politiker recevit ar yez buan avar ive, mouni la ke force pegemen, ur jordan tele e kembraik be savet tre gonvaso pen drabenag e mosse, pe benvek, pe bostil zo bet laket e plas da zavet ar yez, pe a zo bremañ bloaviou daouvil ugen. Penaos sellem eus deus ar chifrou nevezo hag ve lavaret penaos evet digresk war an niver a gemre gerien. BV, mais des guérions, on n'est pas ce que c'est archifrou divay à tout, d'ailleurs, azis, atomique kresk, atomique digresk, avla, bon, veke musul et d'entrau velaro, gabo et archovit, vekret, rebelgom, ça tu, ma thèse n'est qu'en récis, vel m'ava arog, payen dud, tu d'un niveredig, betek ti es un dud. Mais de drevraz, la com zo très grande de ce poblas Kembre, aga azis clair, bea gwist, da gom skemrek. Goudezi zo ven de butter var a pemde ve trepemzeg ar c'hwezeg dregant deus a boblans hag a gomz davad bemde kemreg. En nors kentor? Kentor en nors fel just Gwyneth, met du e penoz e merven, puger dame jonge an triler bras an triler pen vid an niver a dud, pas vid an dregantat, vid an niver a dud eo bro Cardiff, a Gerben, l'er ma quasi 100.000 a dud zo gwez da gomz a yez, hag a henal Gwyneth hag a zo e ar gwalan, hag Kerverden, Carmarthenshire, hag a zo e kentor ar mervent. C'est un triler pen, c'est mior e c'hornog, just eget e retar peso quasi kemen bogeltier zo ezo egise, breiz, skos, iverzon a Kemre. Etre pemzek a fezek dregant a gomz. Var a pemde. Var a bem, Kembraik. Petra da zantimant ben ar fin dirag ar chifrouze? Ninket duel e ken var pez a zo var bas fas pez a broad normal, la kom, l'er ma kom stud un dud o yez, memez eo izelor eget a pez a gavar en eus kadi a heste, la kom. Met ken var tout a yezou kelti egal, le o bras. Dijon, je meus lavar d'or tu chantek, met var a pemde en iverzon, neus ne met trip e ba var dregant deus ar boblans, hag a gomz davad iverzon e pemde. Kouskoude surroar eo brasor an dregantad a dud a ziz kler goud a yez eget e Kemre, var dro tomigous pen daoug en dregant, met pa var dregant var a pemde epken, distar. Setu Kemre nem den propigawar, ben e fin hag tigresk men e ziegresket ken buen hag eo digresket la kom e breiz. Bo e tregant pe daougen la. A drestol penoz pa ve gred an drabenag e Kemre vid a yez penoz neket lip service kez vi lavar de sos, neket just vid ober brau, neket just vid penoz diskwez e reon an drabenag, met davot, da lavar a de
un député per Hannad aga gar ne Juan a zo menet da gomz Kemraeg Senet setu brejou Kemri a rai hag vo jubenet neus ket da dortal. Pegur officiel Pegur ken officiel yez a zo ken officiel barzar zo Kemri. Ne ket officiel e penaos e Bruxelles. Iverzon exodet e officiel e Bruxelles gout e nir a storm. Daoust te gion e kour d'un drabena ya, kai sur, met... Re a labour da jubenorien ato. Setu re, alors, labour peiet ma da jubenorien, an reiz o sur, hag même ez vi statu da yez, evit ar yaoueg neket an nidefal, tamm evet lavar anket. Met kemraeg neket, me kouskou e ve implijet miyor politikerez egen nave an iverzon eg sur. Meus mod, meus goulenn, petan eus manket a vro gembre evit tizout chifrou uel ar c'hentam. Ma petra neus manket penaos az vel lavar an ol kent a tra penaos kemraeg vel ur bern yezoual a zo bet pat pel yez an dud vunut setu peizant et vejus pesketourien meng de cherien hag a boe pel zo ma ne kemi yez ar pen o bras. Memes tra e ken ver Breiz hag ar berntud a war an dreue e bet e plije gant an ilizo. E Breiz e bet e plije gant an iliz katolik. Met ne oa ket a leor yo pen buez ar zen na var, met ne oa ket ken braz statut buez ar zen hag a var statut ar Bibl. Setu deus un tumad ez eus bet penaos ur statut mat d'ar Bibl hag en eus roet an tud an dud a ouzout lenn. Hag an draen eus roet tud an dud da ouzout penaos da gaout ur sort norm hag a va komprene gant an ol, pa vije bet hendal raniez ou vejust. Petra neus manket da hendal, kemre a zo e touesk a broioù a zo e rantelez unanet, an enig an ar statut izel, vejust eo kalzuel lor eget an mini. Met ma mestra e chom stag... Neke broskos. Neke broskos, ya. Mem chanj deus a pez a lavar e Lloyd Humphrey a zo o c'hembread o chom e kreiz Breiz, hag a lavar e penaos, iverzondiz zo keltet hag a gom soznek, a Kembreiz zo sozon hag a gom zo yez keltiek. Ur speret a zo e Kembre hag a jom protestant, tostor deus Londres, eget navei e broskos hag eus kouskou ne betri a dud a gom zo yez keltiek e broskos, hag eve just ne betor a penaos emañ tostor deus Londres u eget iverzonez. Andreiz o bet gwelet pa va bet votet evit a Brexit. Penaos e Kembre, chiouez rank ar lavar neus votet ar bras an iver ue evit a Brexit. Broze. Mais c'est zo drôle, pegur gall ar ermad breu verzon er ma voa ur statut officiel pen da ben evit ar yez, hag ar yez a oa skrivet bar konstitution a ba war pen kentan, tos ran veso. Bro gembre zo be mur a stourm jus var vikod ur statut officiel hag a zo be roet deo da treistol gant an devolution da rede pa zo be fiziet forzek ar c'haloudou ba ranvro ugen voaso e oa krev ar c'hoa vid ar yez. Savet o deus pep benvek evel ma vefen ur stad distag deus brozoz, ur jardin tele deo, radio deo, ekonomi soluda varie, ur parlament en eus galoudou, a gahe e veler, meus tra, ne ket toar evit savetei ar yez. Forz penaos, neus ket kalz a success stories pe historio hag a zo deud da vad e penaos er bet a bez. Pa lennar a pez a skrive gwechal Joshua Fishman hag a oa o sociolog o yiddisheg ar deus New York, en Amerik, hag a oa meur a yez, hag an a studiet an dre a dost, evel taillar bro la kom a oa deud a ben. Israel vel teus lavar etu chantik, met Israel peteri juzevien o ton neus a bet a bez, pe deus Europa a bez da nebeut gant yez ou disenvel, a evo an abeg mod, vi kaout ur yez, forz petor yez vi ebet, ma vi ebet a yiddishek, vi en bet deud a ben ue, pe a oa re deo kaout ur yez voutin etre an ol. Neil istor a zo deud da vad eo Quebec, galek Quebec, a c'hoaz nekedez. A neke gounet. A neke gounet, tamm ebet.
penaos hag an trede a vele Joshua Fishman a zo Catalonia, met a henne ket gounet du ken nebet pa gomz ez gant Catalanis. Setu, e kembre e komz ar ma meustra deus orvro vel ma lava tu chante ma ne vie ket implijet gant ar pen ou bras, da vat, hag a boi pel zo, a yese. Orvro hag a zo staget torr deus Londres eget a Real, gwir eo deus tourmet, hag a vechou lavat deus an devolution, met an dre a war c'hoaz dit an de Labour, dit an penaos an travaillistet, met eus ran. Met an tele ne deus gonet hag a neket digant force piou, met digant de penaos digant Maggie Thatcher. Blant d'un député a oa bet o yuni evit sever an tele. Mon beteg yuni an dre a zo begret eve just, en virzon an anternoz a zo be yun edu evit a be gwal, met hag an tudal, hag a prisonidi, met vid kas un député, ne ket kas, met vid maia fe un député e un an beteg yuni, dre vek e gwelet alies. Sur. On dra bennak ave gwelet a beptu eus mor Breizh, etre penaos Breizh a Brogembre ive, e a chachamant po blans hag a zo bet kre a var pa Brogembre evel ma zo bremañ e Breizh, gant tud o tont deus lerioal, ar ma vechet deus Londres, da skouer a Brogembre, deus Paris samman, hag a deud a jomp a lerio resis deus ar vro, e Breizh eo dreistol zu, war an nochou c'heiste, e Brogembre me meus mod po blans Cardiff a tout ar zu ba Brogembre neus chache forzik, penons neus gret ar gouarnamant just var ba Brogembre vit digemer an dutse hag vit klast ma tre sil an tamm deus ar yez pe diven ar yez pa ve ar bo blans o chanch ken buen. An dragent a hel a lavaret ar skol, en iverzon ve zonjet ato penaos eo ar yez a zo vel o redi. E kembre e bet souplor an traout an pedam gafting penaos implijet eve ar emreg ar skol mior drezoubidigez. Setu neket o yez ave desket eviti e unan, met bern... Skolioù zo. Skolioù zo, ya ve just neket an ol, ket a traoù, spen. Me gise e hel kreski, piger dreman neket red... An tamen veg en euskadi a kresti. En euskadi a heste, e vui e mod ar gouarnaman, pag goude Maro Franco, va ket posub da penaos da lakatou d'an dud a grestou da redi a neo da vont bar skolioù ol eus karek. Tam in kresket da get beteg ma get da penaos ar vourkizien da gasou bugale baz ar chlas ouze. Hag am estraz ur c'hoarved e kembre e lenn divar ben penaos statu ar c'hemraeg nevezo, meus gwell penaos e zo am estraz anterkant, pe mior vid anterkant dregant deus an dud etre pem a pem zegla a ziskler. Be a gwest da gomz kemraeg. Setu dre ar skol, hag en eus ouez tud deus an diave, sur oar a bugale dutse, a zo gwest due da gomz ar yez. Un den yaouank divar zo, pez neket istar, a zo gwest da gomz a yez. Se zo dre jekour ar gouarnamant nive hag ar a brud force pegemen hag a hed ar blo evit ar rembrek. Ya, pa yer da gembre evel ar mod neket o divyezegez penaos evit o barbrao. Vi kevari a o vechrog an iverzon, a paneler an iverzon a zo spontus a war, a zoz nek zo skrive bras gant lizeren nou normal, lizeren nou penaos karezeg lakom, an iverzon nek zo didan hag a zo bihan nor. Padal e ar yez officiel. Pedal e ar yez officiel. A rondrol beu e kemre a vechou a liez, memes nem gav ar c'hemreg a rok, hag eo skrive ken bras, en ul lioual, met skrive ken bras hag a zoznek a zo e kichen. A vechou memes ne veket a zoznek. Setu, narwez neo ken, ve just met neket narwez ep ken. Pugret tiskwez ur sort boazarman breme o plik a zo kemet pel zo, a c'hemreg a zo, hag a vo, hag a jomo, hag neket on dra bennak dister, neket on dra bennak a goste, neket on dra bennak ouspen, met on dra bennak ur yez hag a zo da vat ganom. Ur yez doare yez ar bob etre kromelou, pe yez ar rouedat vel te l'air tout chantek evit an iverzronek. Yez ar bob da vat ar gwalan hag penaos ar merven, kar verden da skouer, a yez rouedat ou e kerioù braz a heste, ya just hag e touez ar yaouan. Me ur chans o deus ma mestrad da gaout gwelloc'h eget ar gwell tart, ur vro, ma helez mon,
hag e mont da tipos, mont da nous on ket da fos pesestal, a gouzo de helez mont ek emraik. Ni non eus ket an dre e breiz ken, univerzon o kaziechu, setu an dre zo ar chans vras, ma meus trovid an deskerien pan eve ken. A pe avant dom ba breiz eus var, ma ve kaveriet deus bro gembre. Pe avant dom e breiz peteri ket a tra mom ket non... Ne ket kemes un affaire a statut politique, vel just kont fe an dre, met neus ket met sellet deus ar vouget den a zo gant ran vro breiz pev ar departament ket a tra, hag meus ket jonj ken vid ar chifrou a vremañ non ket sur pen a ben, met bouget den ran vro breiz zo un ugen veden deus in kebre, hag da me jonj eo penaos e broskos eo dekwech a triugen kemen a bouget den breiz. Kent a tra, setu e breiz... On a fer mouni nag e ken? Pat e mouni, da la kod barz o dra benag, helez ober dibab ou an helez kod ober, pat e ket. Pa ve ur ran vro hag a ran ober war dro a liseo, a ran ober war dro chikour an ekonomiez, a ran ober war dro bep so trao, mou ket o vont a lavar da citoyen, la kad a ring o c'har deus ar vouget barz a brezon, ne ket po chup. Setu kalzez oc'h eo de lavar an ket deo an diskoum na bep trao. Met pigur an afer speret a zo ue. Youl, ya. Me deus an tuz ema penaos speret a vretonet o chanj, ma mestra. Ne ken kaer hag a pez a fe kaet e kemre, gret fe den e bet lavar ne jarvij dan e tra ar emraeg, dan vije ket e kontrol. E breiz e ve nebet a deus an dre, ma mestra. Me zo bramen toz da driugan la, hag e vel an mod penaos... Pa oan eo ankor, veye gwelet vel ur sort meurziet d'ar marsian benag, hag penaos ta kont brezonek da vugale, da betra, kemet zo tout. Brame e helez mont barz a ruioù, me zo e chom edouarne neus, met le c'halue hag e vo lavar edet, brao ma rez an teus ro bar an dre, me garfe vef en gwez d'or am estrog a mare, a tout, yom ket pel loch, ma'n ket o vont a gas o bugale d'ur skol diouiezek vi ket loze, me ma mestra hag an dre zo ar sapret 10 ans. Hag e kembre o deus bet an dre boe pel zo, boe ur geit deus an dre. Jonjta penaos ar sitcom a vo e kemreg var an tele bande, kalz a rog, setus pobolekom, kalz a rog na vije deus an tele penaos... Doare n'an veon ket, doare plus belle la vie. Setu, doare plus belle la vie, hag a vo, a veie bande a boe ar blaioù triugen. Ne ket kalz a dra en ar mod, met d'ur poent man ne va nemet d'ur jaden pezioù e ti ez an dut, en dre vi e sellet deus out a bande gant an dut, ya? O ger var iverzon an anternoz me eus tra, pe red e lakad ar goz var ar gwezelek ave komzet ato ba dion hag ave desket ato ba dion matrehek gant ur speret disañvel un tamm deus iverzon ar zu? Ya, en iverzon an anternoz va marvet a gomzerien a vihan eg zivaia e penaos kont elez antrim penket ar blaioù nantekant deg a triugen. Setu ne ket bet a bevo ue de kichen heste da ger deri a vo ue, met penaos buan a oar, kalz buan oc'h eget e lec'hal en iverzon, e bet kollet an iverzon en iverzon an anternoz vid a begou politik a lezo an a oar. Nemet deut da vei a oriez tourm, oriez penaos derc'hel mort en a sos nekad hag a... Oriez en ebi? Oriez en ebi da vat, oriez gout ar mod penaos e vije desket iverzon hag a prison en toulbar gant potret an ira, vi komzan el gant e gile, a kemen zo tout. Penaos ur c'harter deus Belfast, West Belfast, de Falls Road, hag ave gret deus out penaos kazi ur galtart, peger c'harter ze, helez mon en iverzon, kalzez orget forz paleral en iverzon an anternoz. De nuze, peger oriez neven ur mod, ba c'harter ze, ba vrose, peger ur mar o a rezuve da ouie ar yez a vionek ahe,
Doar Hebrew Israël, ben ar fin, zo bet grit ur yez vroadel en ur mot. Ur yez vradel evit a re a zo bradel lorien iverzonnet, peogwir bezo un nebeut protestantet, nebeut unionistet zo ken, hag eus desket a yez, evit diskouez eo ur yez vel un nal hag an eus talvoudegez blammor eo ur yez koz, hag yez pinvidig, hag an lenegez koz, hag kamet zo tout. Ya un ket an dud, n'in ket nivereus a rank ar lavaret, a bras deus un dud a zeski verzon, hag bezo mam stra deus ar chifrou devai am eus begwelet, o nonnek bennak dregan, onnek pedozek dregan bennak deus iverzon nizan antanoz hag a ziskler, per gwez ta gomz iverzon. Pez zo mu a vi, Neket. pez diskler ed zu? Neket, en iverzon a zu pez meus lavarde, da ba pevar dregan a gomz a yez davad pemde. Modal te mior eget da eugen dregan deus un dud hag a ziskler per gwez den obar. C'est un iverzon an antanoz, mais evel just diskler ya zo ondra, pa ve yez bradello, vi ma techet de lavarde. Ya, me gomz yez me bro, ne ket ez good, force pe se bro, an dra vi jigwir vid ar galegwe. Met un iverzon an antanoz, eo deut a yez, ema a yez, pug ar mairantelez unan et touez kar yezou a zo bet laket gant gouarnamant Londres var skart a Europa ar yezou ranvro la menorelet. C'est ema e baras, ur statut en eus tampedam e deus a yeze pez nan eus ket ni e brez, lakom. Hag ur statut duel a war, pen ouz var a memez live hag ar c'hemraeg hag a gwezel exkos. Kernever eo var live izalor, kalz. Peso etre en iverzon an antanoz a boe tri war a pavarugen, zo boe an emglaoù deus laket o nechu da brezel, pe un nechu da hotos da nebeta, met derchel a ra, beteken. Pen ouz an daostrollat penna a zo sanset de zevel ar gwarnam an asambez. Hag boe nebeut blaio en daostrollat penna eo Sinn Féin, setu a vroa de lorien a ya mi a penaos varzu distag ar vro deus ar wantelez. A deus un tual deus tu an unionist de ue ar strollat hag a ar pellin varzu chom gant Londres. Hag e rankant nem glevet. Hag a liez e touez ka sujej ou a lak an neog a lak dizem gleo et reo, e mar yez just war an iverzonek. Roi ar statut duel lor d'an iverzonek. Ave nachet obar gant an DUP, hag ave golen e groz gant Sinn Féin, hag padou dra manifestadegou ave a liez a war, eve golen ar statut duel lor. Dan matam eve gret, hag pa ve gret an dra bennak vid an iverzon hag a liez a war, rank ar euro baron dreigal evit an Ulster Scots, hag a zo yez Hermannek, tostor deus ar zoznek. Doar e galaouek evit om. Dres a memez tra, ave komz un nebetor, ave ket treus kaset e familloù giz ma ave gret gant an iverzon, iverzon hag an antanoz, ave bram un treus kaset ar familloù gant tutso, neve iverzon egerien, hag eus gret, deus choazet en obar ger vel e breiz, tampedam. Vel te ame la kom. Ba... C'est zo drôle gwelet penaos ba bro iverz ur statut officiel ar yez ba constitution ba oe muier vi ar c'hanvet neket toar evit savet ar yez, ken derchel a rad a vevan me meus tra, men neket savet e tro. Bro kembre ur youl kres pontus, mouni me meus tra, o stiliou de denus, ar yez a jom beo, me breskant tra oeve. Dem d'ur vroal l'er mazo davad ar vechman mouni force pegemen pegerez eus bet deus an devolusi an ive hag ez eus dreistol parkei er gaz a petrol nebel de zoti, broskos, a kouskoude nebeut a dud a wer gwezel e kroa. Ya, broskos zo disemvel deus a boioù kelti egal, an tomeg eo kentor giz breiz. Blam de ber vi che ken disemvel. Pugur eo keltiek met penaos loden deus ar vro a zo keltiek epken. O bentu de broskos penaos a lar in skossis, c'est un manket giz sozon, muior ben efin eget kembreiz. E kembre evit ar poent, mom pel mod da gaouet o referendum di war ben distag ar vro, pugur vijiket gonet. E broskos vel a ouzom... Ezo bet unan, ma in houl en an al. Ma in houl en an al, hag an inikent a voa kepel, setu... Met en em gen, penaos a reze en em gen ar boe pelzo giz ur vroat, nes kodem vije ur yez keltiek krañ enni.
de l'everde, même pas y a pel en histoire, et ve la fin à grena, penaos et à rog ar blavez mil déjà, attends quasi et pas les phares d'avro et trepidieris, à picteg en anternoz et penaos et biz avoir un échute un peu d'âme, mais d'ar gwezel gant ar gounet penaos au bern takaj ou et hornog hag ar gwalarn en inizi drestol. Ar zoznek pe kentor ar skoseg lakom de Scots language a vo deja kreñv penaos biz. Scott a zo doare soz ne kemesket un tamm. Neket Scots a zo vel ur skoural deus ar germanek giz me obet penaos komzet var an enez en vraz penaos e breizveur. Hag e vo da poentse c'hoaz fin ar gren amzer, fin neket fin ar gren amzer, fin ar gren amzer huel lakom, e vo huel brezonek pe predenek a vie komzet betek Glasgow pedost pe. Setu déjà toi ar vro hag ava pa le farzet. Ava hanter geltien, me gant diou yiz keltiek disenvel, ar picteg an teier vet keltiek ue, mais tamm bu an awar eo deud ar skoseg, setu ar germanek, da loubi quasi tout da vro, hag eo deud ar fed sevenadur el gwezelek da veia penaos dra bennak deus ar gwalarn. Penaos e broskoz ve gremad an disparti etre Scottish people, Scots, hag Gaels. Setu tud hag a zo deus sevenadur ar gwezelek. Kouskou de son erez a vro iver zon da skouer, son erez kan, tout ave awenet gant ar gwezelek. Evel just, penaos var ar sevenadur vaziskouez, même eus beteg ar c'hilt gant tartan hag a zo bet savet den ur mod divar doare ou koz, mais tout a skeudennaouek ma teus c'hoan a zo just war tennet deus a sevenadur gwezelek. Met ar vro en e fez, n'en zon ket gael, n'en zon ket gwezelek davat. Skosizin. Skosizin da gent tout. Hag ni bler e broskoz ne glevi gwech bet unan benag a lavaret eo penaos tonkadur pe pladet en ar gwezelek da hounit, da ad hounit a vro en e fez, ne vo ket. Davad emom e broskoz gant ur yez roedat, nemet ve just ar gwalarn en inizi. A kouskoude e la kont mouni, mais force pegen, dre stol pa ve gwelet deus breiz, evit savetei ar gwezelek. Ja, ar gwezelek zo deud mod ouspenn gant skosiz pegur e vez laket var rok memes gant ar prins deud da vez un brem a roue, penaos setu nous on ket sur war a zo o statut, peneket ur statut met ur skeudenn uel, ur skeudenn vrao, ur skeudenn gaer, ur skeudenn char, ur skeudenn penaos brezelourien a me war me tud a brumen nou kollet da he hag a neus ket gant kemreiz. Lavar da ran an dre evit breizveur. Evit breizveur ur zout ar gwezel, ur radour ferru lorren deus an Highlands pe deus an uel dirioù, a zo vel ur skeudenn ur sort d'imaj d'épinal. Ur vojen, Vojen davad, ja, vojen davad. Pez neket ur vojen neo e chom bew a zevenadur gwezelek a bro youzeit. Met bien tout, etre unan a daudre gant deus poblans ez broskoz. On triugen mil den bennak. Setu un triugen mil den bennak, pas miyor. Sonj ta ur ger gisken par pe gwenet. Hag a peso drôle gant a yese, ve tos disparti penaos da oantar. On atar, deus an dud se zo chom var an inizi ar c'hornog, pe an douar ou ar c'hornog, hag on ataral errioù braz, Glasgow, treistol, a disparti ar yez da vat. Ja, hag ouspenn ken braz e broskoz ken hir kentor, ken teus memestra o disparti memes var an douar etre, an dud ve just a vev etre an daou ler, penaos pezo ar c'herioù braz zo e kreiz a vro, pe kreiz resté, met chomar an memestra an tammad deus a Lowlands etre an diouger vraz a brozaos, a gwir ma a braz deus a boblans, ket metezi an trichar deus a boblans o chomeno, hag ar c'hesk var an iver a oezelegerian, a zo
zo eno, zo diou gerse. Peso comprenne na bawach, gwalam an inizi neus ket kalz adud o chomeno, setu chomera ar gwezelek beoawach eno, met ar c'hesk a zo mioc'h kerioù bras. A penaos prederia war an amzer da zon neuze pa vel er mod ken disparti d'an trao hag ar c'hesk evel ma lavarez kerioù bras, met gant ur yez beut e ken dut. Beut ur kalz eget omni memez, peogwir pa zonjez neus nebet daou dregan deus a boblans, ma teze un dregan gwalam un dregan c'hoaz evel just force peus o gwezelegar Glasgow pe Edinburgh pe dun edin Glasgow a zo davot a rank davot beva gest a lavaren a rog gant ur rouedat tut. Setu ar skol evit a vugale, klubou pe me voir, a mediao, mignonet, hag an emgav a sambes, evit ober gant eiez, hag o vech an amzer sur war, mont an inizi, berd trao a zo chomet an inizi, me meus trao penaos, pe en inizi, pe gwal an avro, BBC Alba zo bele akedeno, penaos station nou zo deus a radio zo eno ue, penaos dalc'het eve trao e gwal an avro, vel veg dalc'het tro espresker gant Radio Negaltart de skouer eniverzon e korno gavro evit rei da dud implijou mod, peget mod, a war hag interesant eve just. Petra vo deus ar yez en amzer da zon war da ven ou neuze, hor yez rouedat evel ma lavarez? Deja zo deus outi hor yez rouedat bremañ, setu e chom. Ma chom egiz memañ, vo ket fall deja. Rag digreski a ra, an niver a dud a gomz gwezeleg, an niveridig ez e tigresk, hag a memez efejou a zo bet deskrivet u chantek vid an niverzonek a zo ue gant gwezeleg ar c'herioù bras, gwezeleg a skoulioù a zo sosneket an tammad e fet phonologiez penaos hag syntax e readur. Setu a memez efejou tri a tri, nemet ouspenn neus ket deus ur sort interland vel ma so en iverzon, un an bennak hag en niger c'hoant a grestout da nemlakad da ouzout iverzon e gwelloc'h, a zo deja ur zichen ur sort diaze a hel ar sevel divarna. Padal e broskos pe ouz eus gwezelleg pe garoubet er skol pe mod deus an inizi, pe nouz eus ket sort. Hag a ev e just neus tamm penaos bouet, neus tamm poblans a c'hall fer kont a varni, nemet tribunen a daou dregan hag a gomz gwezelek deja. Me douj an so, deus an tual, deus ar gwezelek gant ar politikañ? Ya douj an so deus ar gwezelek kalz penaos ar Scots vel neus lavaret u chantek a zo... Vel teus lavaret ue, Scots a hel bezañ pur, lakom, gant un eread ur Scots, gant ur eriaou hag a zo Scots a ton an trao, hag drem hag e tost war deus ar znozneg et eus a bep seurt ar liou gout zet re an diou yese betek znozneg broskos. Set un ne kenez o bar an disparti, met kalz miar a dud a gomz Scots eget a dud a gomzon penaos gwezelleg. A drev e gwelet a niveridig ez a kouskoude, evit ar gwarnaman, evel laket kalz miur hargan baz ar gwezelleg eget baz ar skosek. Produ ar reon film ou cinema, badennou, sport e gwezelleg a tout. Peso kompliket a var da gompren deus om zu diom ni? Ya, evel en euskadi e kont kalzig an teleou pe a skenvelioù ma teus ran war sachet tut gant trao an e denon ket d'ar yez da vat vel ar sport eus skouer. En euskadi a heste ve laket penaos bageirez pe pelota pe traougise en euskarek blamour de sachet tut de nouz on ket euskarek. A gred eve em eus tra e broskos penaos mel droad mechet de skouer ve laket, mel droad ue penaos a botrod, met deus pez am eus gwelet mioc'h penaos mel droad a mechet ve laket pen a ben traougise, son erez, ga blij d'an ol. Ouspenn am eus tra BBC Alba zo bet savet d'ur poent ma va
Ma va tremen dispar per evolution internet, setu ne kebesa vet giz gechal espedwarek kemre na memes penos tujikaher univerzon. Destu ebe de sort plateforme gant muradro gant radio und télé penos internet kentelio o media olek adaleg a goma saman. Pez a zo kas dies or evit espedwarek ego pez machine bras gant ur voujet den vraz hag a zo trist o velet da penaos o bouget an o tigreski, blam mor ya un dud var internet, zel on kemi deus an tele vareon ken, met War internet eus ranket chanch an ouz pen ez forsi, pe ger evit a riaouan e oan dravena grigous. Grigous, setu, ya. Pa velez stad an traoù a fet yezou broioù keltiak tro deom, petra tenna ben ar fin de zouto pez an ouzon ket ostilioù, kentelioù, a zo da lak a baz o pen evit ar brezhoneg amañ. Rabat dizonjal ar statut memstra. Penaos tu chanting meus lavaret vo ket savete d'oriez dre ar statut, nag e korsik an nibler, an rabat uvre al endrei. Penaos... Men evo ket savete heb ur statut Men evo ket savete heb ur statut ken ebedal. Rag bar spen no an dud, bar sperejo an dud, faspet a vo laver, penaos ur statut e pen an dud a zo a job memstra. Aya, statut ken officiel, ne ket distar, André a zo memstra. Goudeze, ar youl, Ebreiz brame veke lavar ken gad an dud eo distar a brezhoneg neus ar vid an etra da betre diske a yese, veket, met archez kevel ouz am awar barz a skolioù pa ne veken, a zo kalz revien, a zo kalz rezist ar neket gant daou pedrid regan a gresk bepla a c'hoaz barz a skolioù publik ep ken, diwan ne greske ken, a skolioù kristen greskon ket ken ue, pa ne ket digreski ma meus a rafen, ne ket gant an dra et eo ben o vech bennak en em gavim gist bro skos meus an, a feur ma yai var zigreski a bo blans an niver a vrezonegerien e breizizel, en em gavim o vech bennak gant roazon an anet vel Edinburgh a Glasgow kalzik a vrezonegerien yaouan anno, gant em ischerioù neve, a familioù a skolioù kemenso. Hag ben e fin, helfem a rok, nous on ket ben ugen vlan em gavot ar stad mem ar gwezelek brame, kazi anter. Penaos, nous on ket an anter e brezizel hag an anteral bar skerioù braz a reter. Pez vije trist war, me penaos o bar... Pe ho a ben ne. Ben ya, penaos... Penaos petat eus... Petrao bar ben. Petrao bar ben eo, mais nous on ket penaos... Vel just... O bar a seurt kresko a skolioù, a niver a vugale ar skolioù, anet. Klaskout ur statut gant ar randvro, mais ne ket gwist, deus tu pa vo laket ur statut ganto vel ma va vegret e korsika e vo torret gant penaos potre bra, potre duel a konstitusien. Setu, nous on ket pez a job memestra hag a ro c'hoant an dud da gavding da ziski brezhoneg eo a groidigez. A groidigez e pep ken var. Quand son eres klevelet, filmo, c'hoariva, ur mariouman ne ket gwaliach, penaos e brezhoneg chiouaz, mais tout da groidig ese pug modal da betra, penaos an dud, mais pet a mo spen ma teskan e yese. A groidig ez zo an dra bennak a bouez hag a zach an dud gavding la a ra deus a yez be a in, be a deus a chiz tampedant. La a feus e veit eus ar brezhoneg pe vo en amzer da zon o riez rouedat veltos lar. O krog deja da vez riez rouedat penaos e bourioù bi en brezizel ne ket, be just a c'hoaz behe en tom bennak a regoz hag a war brezhoneg en ur vour a vi en deus krez breiz lakom, a war an piou ingouez da gont brezhoneg hag an piou ninket. Hag deja deus o rouedat ent en ostaliri, klub a regoz, war a blas en c'hoari bolo pe me war. Setu deja mom kemi gant ar gumuni esklok. Hag e teuio... Mais en ur mod, gwechal
Gechal ma me roedat deja, men ma roedat me a velen a penaos an inien ou an ei o vechig an amzar hag e ranken kem ar ma auto vi gwelet an eo pe un tren pe me war en em gav gato pe vara ma meus lec'h. Bramañ Facebook neus ket dim. Mon ket war Facebook, met de gant an osti yoal e hel an be a gato pa me c'hoant, met ke leier di gato e hel on nem gaout en ul ler reses fizikel, gout e be a bet penaos laket emglaou en linen, setu a gouspen. Edo arnen ez ler mo e chom, e vel on mat penaos e zeus roedad ou neve o sevel. Pe sort doare da skouer. Pa oan deut de jom vromen, germen, va ket me bugale vien hag a voie brezonek, o skolerien, an eo ar egoz war an ot. Penaos martolo de war o leve, hag a ie bemde da gomz brezonek e treo, hag a ie ne vech an amzar da gont e koz ganto, me voan ket deus o bet, voan ket deus o meteier, dra voa muioc'h ve plijar de raiez, hag voan deuet mat, penaos nol oen korbel gont fede da ma mestra ue. Bremañ a re a oa bien skol ugent tregan laso, a zo deut de ve tud enot, tud deuet, hag a deus bugale ignoen, hag a gomz vilo deus outo brezonek do bugale. Hag neus ket on de, ma yann da gresker, da bren a boued, da nous o ket da evar bande, da vant da velet ar bog ou var amor. Neus ket on de, ma nem gavan ket gant un an deus outo, hag e hel an egise kont e koz buen a buen, pe ma meus hir o hamzar, gant an eil pe gile, pe an eil pe ben, hag an rez o plijus bras. Plijus bras, gout, a teus ur roed da tut, nous o ket, meur a gantat an nao. E doar an enez hag a zo ar gerveien, pe var 5.000 den ep ken, hag a ouzez e helez nem gaout gant un an deus outo, hag e to plijadur e vant e brezon ganto. Ur yez roedat en ur bet roedatet ive. Ya, setu ne ket ni ep ken a zo egiz penaos ur bern tud hag a zo roedatet egiz. Hag e vezon bem var roedaj oa bep seurt ive hag e pase eurioù ar vechou var ar roedaj ou soki el ze. Na larket bezañ kennebeut da bammet de laval. Setu savetet, vel ne ket ur statut, ne ket kennebeut internet a savetet yo ar yezou bien, ar yezou minorelet. Rag ma meustra dangerioù bras a zo. Lavat vei bremañ gant a yezon yurien, ve komzet vechou e soznek deus digital death. Da lare de mar o niverl. A petre ar mar o niverl, evit a yezou a gwez deus an tu fall, a gwez deus an tu ma neus ket da ostioù eno, evit o bar tout an trao ez a ve var apem de komz da pem gomzar hag a pel gomzar vo gwez da skriv un SMS di var apes to levar daon, penaos tout a pez so penaos apes ve lavar da intelligence artificielle dan de herio ma teus c'hoant, poent bras da brezonek a da yezou al, mont buen var zu an tuze, pe plij ket om, rag modal just or e kwez em deus tu a ren vin ket gwez do ba digital sanction, pez tammig religiel kazi, da beignet betek nevou an intelligence artificielle petra o gise. Se zo ket a bouez hag ar statut ret kaoudou an evit savetai ur yez, hag ur plas var, ne ket ar roedaj sougil, me ar binvi ou niverel ar ranker kaoudive, ar endal e ver marv. Me l'ar fe pouezus or, zo ken. A statut rankar gotos ken ma chanj fe speret ar laoet ma teze vid l'Oscar a minorelechou zo e stad hal da godot am frankiz. Padal a noustioù eo deom eo da zevel an eo, ne ket da dudal. Setu gant om nerz youn ning e rankon mo bar an eo. Me gwelet a ran e an trov a-raok, bezo bern eo an kizou a zioù hag a gleiz hag a zo krog da labouret var, me non ket mest var an traoze, non ket mai tamm ebet, met gwelet a ran e main da vad o kodi, o tostad deus an teknologi e se. A gwelet ze. Stéphane, mon tostad eus fin ar penat kozma. Bedon fouet a brou genet na het tamm pep lec'h er bruioù keltiek tro dro deom, ma digas ar an sonj, ou da breton hag e verzon native e ez officiel. Me meus mod pat pel amzer
die baue fin an nantek vet kanvet, pen kentan nuget vet kanvet, e ben an emzao o sorieni o rureal deus ur bet kaltiek, quoi, broioù tos an neil deus e ben. Matrez zo bet eskemou, festivalus zo bet a bep seurt, bure ar zonerez hag ar ran zo bet al liam et ar broioù-se, et disfi zo bet ive me eus traoù, peogwir mon pell an neil deus e ben. Petai da jonj dit tete gat eus tro da fouet a bro, da vont da vro iver zon bet ban amzer, da vont da golokou un tamm pepler, petai da jonj dit se e momat o ni e breiz o sorieni. Sorieni mont kemi, jonj kedeng peogwir vel o mod a peso betiz, a peso bet tape gant a broioù-se a peso nek bet, setu jonj kedeng. Quel tielig es nous on kemes o moan an drahe, mais Quel tiegi es kenta? Ya, a vignoniez a zo bet a jom gav den nem gaud a ra c'hoaz a broioù keltieg e meur a festival, ve just en Orient pe Glasgow evit ar zoneras, met ma meus vit traoal, me zo bet jury barz de Celtic Media Festival meur a vla deus renk, hag evel on mod penaos evem digemer gato en linen, pa ve, pa da c'hovid oa en linen evit egret, gist loden deus ar famel ma tous ran. Gomzon ket sozne ket gouz a gint, met om chaden ouz kenvel zo tameg paouror, pe brodion ket kement, me war me, met deud mod on gato ma mestra. On dra zo chanche da vat gaften yaou penaos a c'herioù gevelet giz ma oa gechal, gwell ran an dra matrig an iverzon, ne ken krav a nerseg evel ma oa gechal. Iverzon ne zo digor war a bedol, bremañ pidvidig setu event gwez da vont da force paler dre ar bet, nous ket degion un dra vod vid a seo daou, met an dre zon aferral. Setu tion ket a vreiz kemen a garegnarok, sonerien deus iverzon a vi bet gechal ti Michelin war an o damen force pez a var evit un bet deud da un bet o session iverzon gato hag evit gout evit genet paloc'h. Bremañ ne ket natur an traoù ve ozet, hag evit ozet mod, penaos gwelioù an dorien a zo ken braz ato, hag etu penaou braz a broioù da gemer pers, bevo mel kolok a diver ben hag etiegez just oar e mezeost. E mom barz ar famel, nemet a famel zo bien en ur bet da zo ken braz, ken eskem ouzo gant a bep seurtud hag eve just nebeut oc'h matezia eskem o etre keltieg. A te es personel penaos en imzantez mar famil-se? Me vour gant iverzon kent a tra, chom a radein me eus tra da ziski iverzondek, pa vin war ma leve rin an dre sur oar, peogwir meus bet klask edo bar meur a vech an nek edez. Penaos me vour ma eus tra gant penaos lavar fendet ar spered a jom, ar spered ar spered kemer amzer da gomz, da jilao an eligil an e penaos man tro bas da vro, penaos chom an dre memstra gafting hag da vroskos e broskos donk ebet da boe meur a vla e kembre nebeut oc'h me gant iverzon e vour an ato. Me ma aouen yafe spered iverzon ez da get gant an argen. Hag e teufen da ve nous on ket anvet stad a hantarkan ar stad ouinan ed lakom. Peogwir ma tout ar gafa er vroze hag e jonge den ebe chanchet da spered. Men eket. Mon ran iverzon aliez hag e paiez d'an oustalier gant ur ban Guinness Murphy's bimech bas da zon, helez kem ar amzer da gomz gant a bep seurtud hag an dud a zeu da gomz dit deus a bep seurt traoù penaos ma ar bet ganet da kemet zo. C'est un dra e jom.